Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen ass-akini n wass n ssebt, 16 yennayer 2021. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen, anda ad d-nawi kra n yisallen, u diɣen ad tili tegnit exceptionnelle d yimferǧen i tellam, anda ma tellam di ddunit, bac ad d-nawi ɣef temlilit-akini, ad d-nawi ɣef temlilit-aki, ad nemsefham, ad nemsefham di lmezwir ad d-nawi ɣef temlilit-akini i d-yellan ass-akini gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, i d-terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, akken teẓram, c'est une belle victoire pour la JSK. Mbeɛd imi, akken teẓram, texṣer dakini nettat zdat l'USMA, atan ula d nettat tezmer ad d-terbeḥ anda nniḍen. C'est la loi du football. Mazal aṭas n leḥwayeǧ ara d-nawi ɣef ass-akini, ad d-ibeggen aṭas n leḥwayeǧ ass-akini, donc, wis tmanya tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, alli yella, llant leḥwayeǧ, tiswiɛin ur tent-tfehmeḍ ara. Lweqt ideg ad s-tiniḍ yiwet terbaɛt teǧhed mliḥ, atan tettaẓ ar zdat, tettuqam, ad tafeḍ d nettat i yeččan tiyita ass am ass-akini, donc, n 16 yennayer 2021. Ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi d acu i d-yenna diɣenni usleɣmay ajdid n la JSK, Mass Lavagne, Denis Jean Lavagne. Ad d-nawi la Ligue de football ɣer wanda, donc le classement, ad d-nawi akk ayakini. La prochaine journée, d acu i d-itteddun ɣer la JSK. Surfet-iyi, ad d-ɛeḍseɣ, inwet-d afus. Surfet-iyi, iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri ass-akini. Surfet-iyi. Donc, voilà. D aɛeṭṭis en direct, hein, c'est rare, hein. Surfet-iyi. Aql-aɣ gar-aneɣ, ulac fell-as, d axeṣṣar, c'est un direct, c'est une chaîne web amateur, zik i qqaren akkagi, lhawi i yessawalen. Donc, puisque lhawi, anef ad nruḥ lhawi, amateur, ad nkemmel amateur, xas balak nxeddem leqdic, ntseyyi ad t-nerr professionnel. Donc, ass-akini terbeḥ la JSK di temlilit-nni-ines i d-illan di Tlemsan, d yiwet la victoire i d-tewwi, i d-yekkan deg-s, ma tebɣam ad d-nawi la composition de l'équipe, anwi d-irebḥen di temlilit-akini. D wikini i d-tettwalim, tteswira-yagi d-tefka la communication n la JSK, anda akka d-tettwalim, banen-d yimyurar n la JSK ferḥen nezzeh, ferḥen s waṭas s la victoire-akini. La victoire i tt-id-yewwin d Ḥadid, Karru, Ben Crifa, Ayt Ɛebdeslam, Tizi Buɛli, Ben Ɛebdi, Uqasi, Ben Sayeḥ, Buleḥya akked Bunwa. Deg uḥric wis sin ikcem-d Rayeḥ deg umkan Uqasi, akked dqiqa tis 63 ikcem-d Fellaḥi deg umkan n Bunwa. L'entraîneur, bien sûr, Denis Lavagne. Iswiyen yewwi-t-id umezwaru d Ṭubal, s yiwen, donc, Ṭubal di dqiqa tis 79, c'est un penalty. Umbeɛd yewwi-d nnezla deg uḥric, imi ifuk uḥric wis sin, le temps additionnel iwumi qqaren, donc le temps additionnel, yerna-d iswi wis sin di dqiqa tis 91. I lweqt ideg Ben Sayeḥ ass-akini yewwi un carton rouge. Ah oui, yewwi un carton rouge Ben Sayeḥ ass-akini, donc d aɣbel nniḍen ara iweqmen ɣer la JSK, ara yernun ɣer la JSK, akken teẓram déjà tesɛa aɣbel n kra imyuraren i yuḍnen, iblisin, kul yiwen d acu i yesɛa, d acu aɛekkiṛ yesɛa. Donc, ma yerna akka Ben Sayeḥ diɣenni, c'est un problème. Ur ẓriɣ ara si vous recevez bien la diffusion, nekkini ar ɣur-i ass-akini la connexion diri-tt, xas zemreɣ ad xedmeɣ akka en direct, mais ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen kullec akken iwata neɣ xaṭi. Zgelli vérifier, walaɣ les images leḥḥunt s leɛqel, ur ẓriɣ ara balak d la mise à jour logiciel i s-ixeddmeɣ neɣ d acu i yellan. Ad d-nini kan ma twalam ur nettɛedday ara, axir ad neḥbes, ma twalam ur nettɛedday ara akken iwata les vidéos. Inwet-iyi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ le feedback, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yetteffɣen kullec akken iwata ar ɣur-wen akken ad nkemmel. Donc, ma tebɣam ad nesɛeddi la réaction usleɣmay n acu i d-yenna ass-akini, ma tebɣam ad as-id-nsel i Mass Denis Lavagne, umbeɛd imi d-tella temlilit akini d-yellan i Tlemsan i terbeḥ la JSK, ad nsel i Denis Lavagne, slewt-as-id. Oui, bah, je pense que les joueurs avaient à cœur de se racheter après la défaite contre l'USMA, donc ils ont montré beaucoup de volonté, beaucoup de détermination, face à une équipe aussi de Tlemcen qui voulait gagner à tout prix chez elle, ils avaient besoin de points. Donc c'était un match très engagé. Bon, on a su faire front et puis on a attendu notre heure pour pouvoir faire la différence. Je pense qu'on a eu deux grosses occasions juste avant le penalty. Donc, je pense que c'est une victoire méritée, mais bon, il y a encore beaucoup de travail. On doit encore mettre plus de maîtrise lorsqu'on a le ballon pour pouvoir mieux contrôler le match. Nesɛa un problème donc, d lḥala akken iwata. Ad nuɣal ɣur-s, d acu i d-yenna Mass Denis Lavagne. Ad nuɣal mbeɛd, icebba-yi-d Rebbi, teḥbes, nḍerru, nesɛa un problème de connexion, akka. Nerna idrimen, nxelleṣ idrimen un peu plus, mais toujours on a le problème de connexion, surtout ɣef 9. Il faut attendre arma d leǧwayeh 10, imi ad d-tuɣal, axaṭer aṭas i ikeččmen, ur neẓri ara qu'est-ce qui se passe, acuɣef ayakini. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ pour la rencontre akini. Nenna-d akkit l'essentiel ɣef wayen yeɛnan la JSK. Mazal ad nuɣal ɣef d acu d-yenna Mass Lavagne, nesla-d kan ciṭuḥ nnefs n wayen i d-yenna, i d-partager diɣenni la JSK di la page Facebook-ines akked la chaîne web-ines. Donc, qqimet-d ad nkemmel, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen. Effectivement, l'image, waqila, ça bloque, c'est la qualité de la connexion diri-tt, ad wen-iniɣ surfet-iyi, ça ne dépend pas de moi, donc tiswiɛin tettuɣal-d, tiswiɛin tettruḥ, d acu ara nexdem? Ad nexdem avec les moyens de bord. Donc ad nkemmel kan ɣef tilɣuɣa n la Ligue 1 ass-akini. D acu les matchs akk i d-yellan la journée-akini, ma tebɣam ad d-nawi fell-as. Donc ad nebdu donc la journée-akini, acḥal, d acu i d-yellan akkit pour la journée-akini, la huitième journée. Ha-ten-a les résultats, sdukleɣ-ten-id akkit ɣer dakini, anda ten-id-tettwalim, dakini, Ligue 1, huitième journée, donc la JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, les buts de Ṭubal di dqiqa tis 79, Nezla di dqiqa tis 91, carton rouge pour Ben Sayeḥ. Ass n lexmis, turar Skikda akked Qsenṭina xedment ulac ar ulac. Ass n lǧemɛa, turar Biskra akked Belɛebbas, donc terbeḥ Belɛebbas deg unnar n Biskra yiwen yiswi ɣer ulac. La JS Ṣawra terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, nettat zdat n Nnad. Ɛin Mlila terbeḥ, donc tlata yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ Lemdiyya deg unnar n Ɛin Mlila. Ma d Burǧ Buɛrariǧ texṣer-d di Cclef sin yiswiyen ɣer ulac. Ass-akini, akka tettwalim, Magra texdem deg unnar-is ulac ɣer ulac akked Paradou AC. La JSK terbeḥ-d di Tlemsan sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Eh oui, Sṭif inwa teǧhed mliḥ, taggara akka twalam terbeḥ-itt-id Lmuludya n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac. I lweqt ideg CRB diɣenni i nenwa teǧhed s waṭas, taggara akka tettwalim, truḥ-d Muludya n Wehran, tefreḍ fell-as yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ḥaca l'USMA Alger, donc, i irebḥen deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer yiwen, tconfirmi-d. Donc, akka tettwalim, imi ara twalim akkagi, yettbin-d kullec amek i tetteddu, voilà, amek i tetteddu dakini, amek i tteddunt tlufa. Donc, nwala, akka d-twalam CRB, i zeɛma teǧhed mliḥ, terza-d ɣur-s Wehran, tefreḍ fell-as yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Nwala même Franck Dumas yezɛef, yezɛef, mačči d kra, yebda ula d netta yeqqel am les Algériens contester l'arbitre, yerza-d ɣur-s l'arbitre, yenna-yas, ad yili yenna-yas susem, qqim deg umkan-ik, ur s-nsell ara, mi nefhem-it-id akkagi, imi nwala l'arbitre yeffeɣ-d ɣur-s ar le banc de touche, anda i s-yenna ilaq ad teqqimeḍ deg umkan-ik, mačči kečč ay d-inin d acu ara xedmeɣ d ccɣel-iw. Donc, voilà amek i teḍra. Ma d twalam, l'USMA, donc, tconfirmi-d, teǧhed, tuɣal-d mliḥ, tlata yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ zdat n Relizane, xas Relizane, akken qqaren nekni le jargon ɣur-neɣ, c'est pas un foudre de guerre. Voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini. Paradou attan 0 ar 0 kan, ur d-tban ara mliḥ aseggas-akini. Donc la journée-agi, ad d-nini ayen akk i d-ibanen deg-s, d la JSK quand même i d-irebḥen di Tlemsan, xas tarbaɛt n Tlemsan tebḍa lqaɛa, tebḍa lqaɛa, imi akken teẓram waqila ula d l'entraîneur ur tesɛi ara, donc tesɛa iɣeblan meqqren. Lwidad n Tlemsan d yiwet n terbaɛt i d-yettalin, i yettṣubbun i championnat dali, première division, ad tṣubb, ad d-tali, ad tṣubb, acḥal n yiseggasen, chaque fois tḍerru-yas akka. Balak aseggas-agi diɣenni d aɣbel ara s-yilin akkagi. Tura ad nɛeddi ad nwalit, ma tebɣam, le classement, le classement amek yella. Ad nwali, ad d-naf Sṭif mazal-itt deg umkan, donc, surfet-iyi, bac kan ad kkseɣ annat. Voilà. Voilà. Bɣiɣ kan ad kkseɣ logo-ina-nneɣ. Donc, Sṭif attan mazal-itt deg umkan amezwaru. D acu teqḍeɛ-itt-id Lmuludya n Lezzayer, imi tesɛa 17 tneqqiḍin, u tesɛa yiwet n temlilit ur tetturar ara. Am nettat am la JS Saoura, diɣenni attan deg umkan wis tlata, tesɛa 14 tneqqiḍin, u tesɛa yiwet n temlilit ur tetturar ara, la JS Saoura. D takini i d wara turar la JSK di temlilit i d-iteddun deg wass wis 9 tilɣuɣa. Anda diɣenni, donc la JSK, akka tettwalim, di le classement, attan deg umkan wis 9, tuli-d deg umkan wis 10 ar wis 9, tettabaɛ-itt-id l'USMA Alger s 11 tneqqiḍin. Di taggara akkit le classement, wi yenḍerren s waṭas, Burj Buɛrariǧ tewwi snat tneqqiḍin, yiwet tneqqiḍt tewwi-tt dagi Tizi Uzzu, tayeḍ ur ẓriɣ ara ansa akken i tt-id-tewwi. Lwidad n Tlemsan, rebɛa tneqqiḍin kan i tesɛa, deg umkan wis 19. NC Magra tesɛa 18 tneqqiḍin, dɣa tesɛa xemsa tneqqiḍin deg umkan wis 18. Le NAHD, le grand NAHD, un grand club de formateur, i s-qqaren, yesɛa ḥaca setta tneqqiḍin, deg umkan wis 17. CS Constantine tesɛa sebɛa tneqqiḍin deg umkan wis 16. Voilà, globalement, twalam-d le classement, amek yella, ar wanda yessaweḍ. Finalement, la JSK attan 50-50, akken qqaren s tegnizit. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. La prochaine journée, bien sûr, la JSK ad turar contre la JS Saoura. La JS Saoura attan deg umkan wis tlata s 14 tneqqiḍin, u mazal tesɛa yiwet temlilit ur tetturar ara. Ma terbeḥ-itt, bien sûr, ad tili d le même niveau akken Lmuludya n Lezzayer yesɛan 17 tneqqiḍin. D acu kan, Lmuludya n Lezzayer tesɛa diɣenni timlilit ur tetturar ara, ur ẓriɣ ara ma dɣa d la JS Saoura. Donc, voilà, zemrent, ils vont se retrouver le même niveau, ur neẓri ara. Muhim, Lmuludya Arburin, apparemment, parce que ma terbeḥ timlilit-agi i tesɛa ur tetturar ara, ma terbeḥ-itt, ad tɛeddi ɣef uqerruy le classement akini, donc voilà la réalité des choses. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad nvérifier akkit kra la connexion de net, ad uɣaleɣ ɣur-wen. Nettkemmil, ad wen-iniɣ kan, surfut-aɣ, la connexion diri-tt, u diɣenni wid la configuration i nexdem pour, xaṭer ḍran-aɣ-id les problèmes, nɛawed réinstaller akk les logiciels-nneɣ, d ayen i ɣ-yeǧǧan umbeɛd ḍra-d uɣbel akini la connexion, amek ara tt-nesselḥu. Donc, la connexion s yiman-is diri-tt ussan akini, ur neẓri ara acuɣef. Donc, surfut-aɣ, ncallah ar zdat ad tqeɛɛed. Mais pour le moment, ad nexdem ayen nezmer, d ayen kan i nezmer ad t-id-nini. Ad nexdem akken nezmer ar zdat. Donc, la prochaine journée, nniɣ-awen-id ad turar la JSK akked la JS Saoura. Ad nkemmel kra isallen akkagi i d-heggaɣ ass-akini, bac ad ten-id-nawi. Tamezwarut, ad d-nawi ɣef usemmiḍ i d-yuɣalen dakini ɣur-neɣ, u d-yuɣalen diɣenni ula d kunwi, nwala kra les vidéos d-yeffɣen sya u sya, ama di Lkanada, ama di Fransa, ama anda nniḍen. Ula d nekkni dakini d asemmiḍ, yella wanda i d-iwet wedfel, akka am tteswira-yakini i ɣ-d-yewwḍen di tama n Les Babors, lǧiha-yakini n Burǧ Buɛrariǧ, tteswira-yakini anda yewwet wedfel, yewwet, yeqqel-d usemmiḍ dakini ɣur-neɣ. Di Fransa, gma-tneɣ Maǧid Alois Ibulfen iceggeɛ-aɣ-d les vidéos, iceggeɛ-aɣ-d ass-akini une vidéo ɣef udfel dinna di Lpari. Ur ẓriɣ ara, malheureusement, ur ẓriɣ ara ma ad d-ɛeddint akken ilaq, imi la connexion diri-tt. Donc, mais quand même, ad nsiyi ad tt-id-nesɛeddi, la vidéo-yakini n Maǧid, i ɣ-d-ixedmen un petit reportage di Lpari. Donc, ad nwali la vidéo-yakini, umbeɛd ad nuɣal ad nkemmel leqdic-nneɣ. Ata Maǧid dakini, s la vidéo-yakini, waliwet-d d acu ttṣawer i ɣ-d-yewwi. Ula d kunwi tzemrem ad aɣ-iceggɛem les vidéos-nwen, ad tent-id-nessiki i lprogram-nneɣ, ama deg idles, ama ayen twalam akkagi, de courtes vidéos n 3 dqayeq, 4 dqayeq, ad tent-id-nesɛedday pour faire connaître les activités, pour faire connaître la culture, pour faire connaître aṭas n leḥwayeǧ. La JSK, bien sûr, elle est toujours prioritaire di leqdic-nneɣ, meɛna ula d wakini diɣenni d leqdic nniḍen d lɛali. Ad nsel i Maǧid d acu ara d-yini. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, donc, azul d aḥmayan sagi si Lpari. Ass-agi yekker-d, ufiɣ-d d adfel, donc ffɣeɣ-d, nniɣ-as xemmeɣ-d ɣur-wen, donc, pour partager le moment-agi. Et donc, ad wen-d-xedmeɣ kan ttṣawer dagi di Lpari, ma yekkat wedfel. Et d'ailleurs, akka tettwalim, nekkini aql-i snat fell-i akkagi. Donc, dagi aql-i di Lpari, 4e arrondissement, dagi di Châtelet. Et donc, ddut yid-i, ad wen-d-xedmeɣ ttṣawer-agi, ncallah ad ken-yeɛǧeb. Ala xir. Kif kif, voilà. Aql-i toujours deg jardin-nni. Hata, twalam, akka tt-ssneɣ. Hata. Ttejra-agi irkul, acḥal yecbeḥ. Hata. Ttṣawer lɛali, ɛla kulli. Ih, s wakka ad ken-ǧǧeɣ di lxir, lehna, ad wen-d-iniɣ ar tufat, ncallah, ncallah ttṣawer ad ken-yeɛǧben, akka wa bqara. Tanemmirt i Majid i ɣ-d-ifkan, i ɣ-d-iceyyɛen ttṣawra akini di Lpari ɣef udfel dihna di Lpari. Tanemmirt-ik a Majid. Ula d kunwi anda ma tebɣum tilim, tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem s ttawil n Viber ttṣawer, neɣ ama d ttṣawer, ama surtout les vidéos-nwen, mačči les vidéos n wiyiḍ, neɣ il faut éviter imi ara d-txedmem les vidéos, ur tesɛeddayet ara lmusiqa, lmuziga yid-s, ilaq ad tili propre, uniquement lhedra, neɣ donc pour éviter les conflits, les droits d'auteur d wayen nniḍen. Donc voilà, d takini i bɣiɣ ad tt-id-uqmeɣ. Uqbel ad nkemmlet, bɣiɣ tamezwarut ad d-nawi awal ɣef l'anniversaire n yiwen unaẓur ameqqran, yessnem, bien sûr, i tḥemmlem bla ccek, wakini d Lewnis Ayt Mengellat, yewwḍen, ara yawḍen azekka n 17 yennayer 2021, ad yaweḍ 71 iseggasen di leɛmer-is, xaṭer akken teẓram, ilul ass n 17 yennayer 1950, voilà, netta akken teẓram, donc d yiwen unaẓur yecnan mačči d kra, yeǧǧa-d, mazal répertoire-ines irennu, ncallah ad yernu ar zdat. Ass-nni kan amulli ameggaz, u s teɣzi n leɛmer-ik di lehna d ṣṣeḥḥa, ncallah, i Lewnis Ayt Mengellat, voilà, joyeux anniversaire. Ad uɣaleɣ dima balak l'actualité akini i ussan-agi, akken teẓram, ssulin-d akini di temdint n Tizi Uzzu yiwet, amek i s-qqaren, yiwet la statue, ẓriɣ amek i s-qqaren la statue s teqbaylit, yiwet la statue n Cacnaq, ma tebɣam dɣa ad nɛiwed ad tt-id-nwali une deuxième fois, dakini, la statue n Cacnaq, surfet-iyi dqiqa ad tt-id-ssaliɣ, voilà, la statue n Cacnaq, attah dakini. Donc, muqlet kan mliḥ d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, i le socle-nni i yellan dihina, seddaw if ibedd, donc if ibedd la statue-akini n Cacnaq, ttalin ar dinna kra n yemdanen, ttalin, ṭṭfen ttṣawer, tiswiɛin ssalayen, akka twalam anda yeṭṭef, yessers afus-is wihina, ar iqejjiren-is, llan wid yettalin ɣer wemkan-ina, umbeɛd ttaṭṭafen-d ttṣawer, akka d-tettwalim, a wen-d-ssekneɣ ttṣawer akini, anda yettbin-d, c'est un danger, c'est un danger deg wemkan-ina. Axaṭer wakini yessuli mmi-s ar dihina, yessuli-t ɣer dihina, ar wemkan-ina. C'est un vrai danger. Acuɣef? Ay xaṭer ur wwiḍent ara 50 les centimètres yellan ar tama-ina, ur d akessar, d akessar, c'est une trémie, yezmer yiwen ad yeɣli ar d akessar. Amer d lebɣi imḍebbren i teɛna temsalt, ilaq ad xedmen, ad ẓerrben amkan-nni, au moins s kac ḥaǧa, s wuzzal, bac akken ur iɣelli ara yiwen ar d akessar-nni, mulac yezmer ad d-yeḍru le danger deg umkan. Voilà, nniɣ-as ad t-id-nini wakini, ay xaṭer akka d-tettwalim, voilà, imi ara ttalin ar iqejjiren n la statue-agi n Cacnaq, twalam aqcic-nni amek yeṭṭef, déjà yugad, ad yagad ad yeɣli ɣer d akessar. Amer d lebɣi ad ẓerrben deg umkan-ina ar deffir-nni, axaṭer ar d akessar dinna, juste dinna ar d akessar, c'est la trémie, d abrid, yezmer lḥal yiwen ad yeɣli ar d akessar-nni, bɛid ccer, umbeɛd ad yeḍru, c'est un accident. Donc nniɣ-as ad nawi fell-as akkagi, ad nwelleh, imahat imḍebbren ad d-rren imahat ddehn-nsen ɣer temsalt-akini. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-nawi. Tura akka ciṭuḥ ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, mu tkup ara, mu truḥ ara fell-aneɣ la connexion. Voilà, walaɣ aṭas deg-wen i d-yewwin dihina des interventions i Top Chat. Ad wen-iniɣ kan d lɛali, ayennat, d lɛali ad d-tawim s tin leɛqel, ur ilaq ara ad yili yiwen ad izegged ɣef wayeḍ.